Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngamhutaraji, ngamhufwariyo, ngamhupvepvo, ngamhutsaho, ho utukufu wahaho, ntsuhusa ha nvuu, ntsuhusa forcé, ngamhutaraji, ho utukufu wahaho. We mdru ikao hudjaaliwa ngwona ngali hangonishiyo. Unishiliye zinu ndjoka uhambiyazo pvanu, he roho, sha tsi nde mashishiyo. Nazime roho yahaho, safari ya leo, sha tsi nde mashishiyo. Ba zinu ndrongoo muhimu ndrongoo kabisa. Zinu ndrongoo muhimu ndrongoo kabisa, zinihusu, ziuhusu. Nadjaaliwa ndje nirenge furswa na bahati ya mada inu, ili ndje nihwambiye, ndjila mwe wo muo, nihula mwe wo muo. Nihwambiye ndrongoo ikao ngazidjo unifaidisha, zihufaidishe. Apvo nge, karadhi mdru ukana baraka, ufanye haina zofanya, unazime roho yahaho. Djifanye bila, nidjifanye bila. Haina mdru adjifanye bila. Ba kena uparo mkinisha ukana wandru we mabeya mane ndjoka uyavumbua pvanu, kutsi harumwa beya dzima miongoni mwe mabeya yao. Yeka kutsi harumwa beya dzima, apvo samahani, sho inyama. Sha haina mwanadamu Isilamu, ngundjiyo harumwa beya dzima pvanu miongoni mwe mabeya mane ndjoka uyavumbua pvanu. Na kani doktora, na ke swahaba, na hai ndo wanadamu wontsi pia. Pia, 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 pia. Khaswatan nde maisilamu. Khaswatan nde maisilamu. Halafu, nazime roho yahaho mkana baraka, basi ni ndrongoo zilo muhimu ndrongoo kabisa. Sha raha nidjandja harumwa sujet, ngamhutaraji, upartage video, idjo uwaswili wandru wendji ze adjiri zidjo kwaza hangu dami nawe, ba inu habari ikao ngizo muhimu ndrongoo kabisa, za ukana nge ladhimu haina mwanadamu Isilamu, yaishiliye he roho yahahe, yesheleye, mdru atsodjamba ukana, mdru kadjambilwa, hau mdru kadjaka udjua, mdru atsodja halaumu mdru duniani, hau hadjo laumu mdru pvo bangweni kiyama. Na ripvuwe ye djukuma yahatru, ndo ukana baraka, rifanye izo Mnyezi Mungu yarambiya. Eka hudjwandza utunde bo mwanama mtukufu, hau mwanamshe hangu mtukufu, o wanadamu ngwao mabakiya mane. Inde mana hamba ukana, renga mnoti, renga noti, ba inu tsi kiswa. Inu mirongozi muhimu, inihusu, iuhusu. Renga noti, udjifanye bila. Udo noti, opvanu zindjo kahamba pvanu. Ye ngawe harumwa beya ndalipvi pvanu. Ba kena uparo mkinisha ukana kutsi harumwa beya dzima, miongoni mwe mabeya mane ndjoka uyavumbua pvanu. Impossible. Kaya mdru mtukufu hata, kana imani hata, kaya mdru mwi hata, kana swifa mbungufu, kena uparo mkinisha ukana kakundjia harumwa beya dzima pvanu miongoni mwa mabeya mane pvanu. Nde pvanu ndzo wambe ukana kaya, eya leo, renga noti udjifanye bila, raha wodjafanywa bila eka ngawe kaburini. Renga noti mkana baraka udjikome umaruhe, raha ze ndrongoo zidja hupvira, wadjo waswili kaburini, wadjo wamba ukana he masikini, he masikini. Halafu ramba ukana, eka hudjwandza wangaliye wanadamu, ngwao mabakiya mane. Ngwao mabakiya mane, tsi matsanu wala tsi mararu. Ngwao mabakiya mane basi. Ye le bakiya la mwando, renga noti, le bakiya la mwando, mdru ikao ye utwii Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye uhifadhwi ye mipaka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nguyenshi harumwa furaha na raha harumwa uhayati wahahe. Linu nde le beya la mwando. Wandru ikao wo utwii Mnyezi Mungu, wo uhimisa ze swala za ntsanu wakati wahazo, wo ufunga ze mfumoraru ne ze yahowa, izo ndrabo tsena ndrabo kana pvwapvire usiku raha wedja bwe Kur'ani ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasoma, ba ishwa nkade ndzima, ba ishwa mbili ya nkade, sha ukana usiku wapvirile bure, wo tsi ndao. Wo uhimisa ze suna za Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, wo uhimisa ze swala za masihu, kidja djo kiri walipvwa mapesa raha wedja renga même pas 1 euro, watowa swadaka wasahilisha mdru ikao nge harumwa taabu na mashaka. Wo ufanya ufu hasibabu ndo wawazaya. Wo utawa ndrongoo za ukalizi. Wo ufanya haina zofanya wana hawo wanike malezi ya kiislamu. Wo uria Mnyezi Mungu namna ya ajabu. Halafu wandru wao ngwawenshio harumwa furaha na amani harumwa uhayati wahao. Linu nde le bakiya la mwando. Le bakiya la pvili, wandru ikao wo utwii Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wo ufanya ufu hasibabu ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sha kwatsi furahani harumwa uhayati wahao. Naam, wo uhimisa ze swala za ntsanu wakati wahazo, wo uswali ze swala za masihu, wo ufunga ze mfumoraru ne ze yahowa, wo utowa swadaka wasahilishe mamasikini, wo ufanya ufu hasibabu ndo wawazaya, wo ufanya ufu hasibabu ndo wandru waume hao, ndo wandru washe hao, ani wo uridhisha Mnyezi Mungu, bismillahi, masha Allah. Wo ufanya haina zofanya ili Mnyezi Mungu yake radhi nao. Kwadjadjo lala pvwatsina ukana watsaha tauba. Wo usoma ze adhikari za hupvo tasi no pvo masihu. Wo utawa ndrongoo za ukalizi. Wo ona ndrongoo zipvirao nayi, wo uziharaza. Wo ona ndrongoo ndjema, wo ukaya djumwa uamrisha ze ndjema na uharaza ze mbi. Sha kwatsi furahani harumwa uhayati wahao. Ngwawenshio harumwa umasikini. Kwatsuhundra mapesa. Ngwaona mabwade, problème shihwina djana, owana ngwawataabishao, owandru washe, owandru waume, waparisa wababa wa pewu, na wadzadze wa pewu, ngwaenshio harumwa taabu na mashaka, kwawatsi hata hata furaha na harumwa uhayati unu sha, wao wandru maramu linde le bakiya la pvili. Le bakiya la raru, wandru ikao, wo waaswi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kapvatsi msadjadja watsuhuyifanya. Sho wandru wao ngwaenshio harumwa furaha na raha. Wandru le bakiya la raru, le bakiya la raru, wandru ikao wo waaswi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yimkinisha ukana wo kwadjiswala zo ntsanu zo ufanana hindrini, hau wo uswali, ze nyakati wo uwandzao, sha tsi ndo wakati Mnyezi Mungu yandzao, wa usubuti pvwapviri mwaha hata mwaha nge wadjosoma Kur'ani, wo usoma Kur'ani, Ramadhani hata Ramadhani, wo kawadjitsumuza mfumoraru na yahowa, zo ufanana hindrini, wo kawadji urenga riali 10 usahilisha mndru ikao nge harumwa taabu na mashaka, zo ufanana hindrini, wo kawadjiswala za masihu, wo ufanana hindrini, zina zirendwa hukana ndo telele, ukalizi, ndrabo, udhulumifu, ukaza wandru ndrabo, utiye wananyao hamu na huzuni, ye furaha yahao yo hudja sha nde kana, watiye wananyao neze famiyi zahao hamu na huzuni, yo nde furaha. Sho wandru wao, ngwaenshio harumwa furaha na raha. Mnyezi Mungu hawanika maesha mema, hawanika maesha mema, hawasahilisha, hawatoa harumwa ze taabu walo nizo, ngwaona hazi, nationalité française, wandru waume ngwao harumwa furaha na amani, nde wandru washe hao, wandru washe pvao ze ndrongoo piya tu pvapvo nde wandru waume hao, ze ngwaona hazi ntukufu ndrongoo kabisa, wo wazaya ngwao harumwa hawa ndjema, wo wana ngwao harumwa hawa ndjema ngwao wasomao, Mnyezi Mungu haniko wana wala zitswa zema ndrongoo kabisa, sha wandru, yele wandru wararu wana ndro hindri, wa wandru ikao wo waaswi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo waenshio harumwa furaha na raha. Le bakiya la nne, wandru ikao wo waaswi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wo ukaya djumwa una mvinyo, upede, wona twabiya mbungufu, zina zirendeha telele, wo kawadjiswala ufanana hindrini, wo kawadjiswala za masihu ufanana hindrini, wo kawadjadjoshela usiku wazingara mswahafu wasoma, wo kawadjifasiriya swadaka, wo kawadjitakuwa ufanana hindrini, wo kawadji urendo wa wazaya ndjema ufanana hindrini, wo wa wazaya ngwaenshio harumwa jahannama ya duniya hasibabu ndao, wo wa wazaya kwatsusubuti wadjuse zitswa hosoni mwa babani hao hasibabu ndao, izo nde zo twabiya mbungufu zahao, no msadjadja wahao, wo wa wazaya kwadjadjosubuti wawamiye hata riali 5, yo nde namna wo waliyo, kapvatsi twabiya mbungufu na maaswi watsouzifanya harumwa uhayati unu, sho wandru wanu wane wanu, ngwaenshio harumwa maesha nkanke. Kwatsudjuwa furaha ufanana hindrini. Kwatsudjuwa furaha ufanana hindrini. Mnyezi Mungu hawavurile maesha yontsi piya. Kwatsudjuwa mapesa ufanana hindrini. Kwatsudjuwa umakinifu wa roho ufanana hindrini. Kwatsudjuwa mwelewano wa mdrume na mdrumshe ufanana hindrini. Kwatsudjuwa umwelewano wa uhanadamu ufanana hindrini. Kwatsudjuwa mwelewano wa mdzadze na mbaba ufanana hindrini. Kwatsudjuwa ladha ya duniya ufanana hindrini. Mnyezi Mungu hawanika hamu na huzuni harumwa uhayati wahao. Ye maesha ngao madziro ndrongoo kabisa. Yeka udjwandza wangaliye harumwa wanadamu, harumwa ummati Muhammad swallallahu alaihi wasallam, bahi wanadamu ze gurupu la zinu zenne, yapvo nde mana ukana kayadjo paro mkinisha ukana, kutsundji harumwa beya dzima mengoni mwa mabeya yanu yo mane. Apvaha inu nde rendao, rende ratsantsanuwe, mnikiwa wo mnufu, udja udjifanya bila harumwa nafsi mwe haho, wawe wau pvatsina ukana ufanywa bila, udjikalkule wawe udjiuzise, ye ngawe harumwa beya ndalipvi linu. Kayadjo paro mkinisha ukana, kudjandji harumwa beya dzima, mengoni mwa beya, kayadjo paro mkinisha ukana, kudjandji harumwa beya dzima, mengoni mwa mabeya mane yanu izo ndrongoo za ndrabo. Halafu we unangaliwe unishiyo. Yeka hudjihundra ngawe harumwa le beya la mwando, yeli ndali le beya la mwando, ndali inu ramba ukana wandru ikao, wo utwahi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halafu wandru wao, ngwaenshio harumwa furaha na raha, ngwao harumwa furaha, harumwa uhayati wahao. Wandru wao, wo uhifadhwi ze swala zo ntsanu wakati wahazo. Wandru wao yeka hende hata zindrwa hutswa udjihiri zidjihiri, wende watiya kadha, wo ukana hamu na huzuni ndrongoo kabisa. Yo nde imani ne takwa ne namna wa kwandza Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wo uka hama pvala wafiwa ne mwana mbahanda. Wo usoma ze kuyu, wo usoma ye Kur'ani ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wo ukaya djumwa uswaliya Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Wo ufano fuha hasibabu ndo wa wazaya. Wo wa wazaya ngwao radhi nao. Wo wa wazaya wo udjirema ifuba hasibabu ndao. Yo nde namna wako wabeililiya. Wo wa wazaya wadjona haya hukana wende wamiye mdru riali 10, na wo ngwao yapvo. Yo nde namna wako waba ne namna walo na relation Mnyezi Mungu yawawafikisha, yawapva mahaba, na mwelewano, na ndrongoo zindji, na kheri zindji, yaani Mnyezi Mungu hawabuliya ze kheri. kheri zontsi pia harumwa uhayati unu. Sha wandru wala ramba ukana kwa wandru wala wandru mara Mungu. Yeka bo mwanama ngawe harumwa lebeya linu la mwando, kapvatsi ndrongo za mastaajabu, hata aswilan. Kapvatsi hata ndrongo za mastaajabu, na bo mi ngamhu féliciter, félicitations, neke kuna zima nene maisilamu wontsi pia reke harumwa lebeya la mwando. Eka ngawe pvanu, iyo kapvatsi ndrongo za mastaajabu, huka izo Mnyezi Mungu waye nde hamba, ye nde mwenye hwamba ukana. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. Haina mndru djofanya amali ndjema, reka mwanamme, reka mwanamshe. Pvwadzima na ukana ye mndru muumini, mndru ya amini, bahi ngaridjo uwanika maesha mema duniani. Tsi ndizo bahi. ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Rirudi tsena riwalipve ze adjiri zahao ha undro raha nizo wakaufanya. Yapvo nde pvambe ukana ika ngawe harumwa lebeya linu, hekupvode, hekupvode, utsidjipasa sha itswa nde kinyume. Zidi imani na mahaba hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeka udjihundru harumwa lebeya linu, we mndru ika ngodjo ukana, we mndru mra Mungu, we ufanya haina zofanya utawe ndrongo za uharamu, we uhandza Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mnyezi Mungu hahusahilisha ye maesha yahaho, ze ndrongo uzitsaho zontsi pia ngazendao tout va bien, hodjusa ye mandza uombe Mnyezi Mungu ye uhunika, ngoyenshi harumwa furaha na raha harumwa uhayati waho, yapvo kapvatsi hata ndrongo za mastaajabu hukana, yeye waye, yeye nde hamba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeka hudjihundru harumwa lebeya linu ramba ukana nda wanu wandru ikao wo uwansu Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sha kwatsi furahani harumwa uhayati wahao. Mnyezi Mungu hawanika maesha nkanka harumwa uhayati unu. Mnyezi Mungu hawavurile maesha yontsi pia. Mnyezi Mungu hawavurilia umakinifu roho kwatsudjua, umakinifu roho ufanana hindrini. Mnyezi Mungu hawavurilia wo mwelewano wahao baina hao neze fami. Mnyezi Mungu hawera mabwade na maproblème shiwina djana. Kwatsudjua furaha ufanana hindrini wanu wari wavumba ukana nda wanu wandru ikao wo uwansu Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wo uswali wonyesa ke nyakati bulisa yandzao, no ze nyakati wo wandzao. Sha tsi ndo wakati Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu Mnyezi Mungu hawanika maesha madziro ndrondro kabisa. Kwatsulawa hamu na huzuni. Yapvo kapvatsi ndrongo za mastaajabu mkana baraka bo mwanama hau bo mwanamshe hangu eka udjihundru ngawe harumwa lebeya linu. Hauka nizo Mnyezi Mungu waye nde hazamba clair harumwa Kur'ani, yamba ukana: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Haina mndru djo pva dingo ye mirongozi yahangu izo nawambia wafanye, wadjo uzipva dingo, ngaridjo uwanika maesha nkanke harumwa uhayati unu. Maesha madziro harumwa uhayati unu, tsi ndizo basi. فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. Rirudi tsena riwabainthi wafu matso, maudu ntsihu ya kiyama. قال رب لم حشرتني، قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. Udjo ambia Mnyezi Mungu ukana bo Mnyezi Mungu, djeza bari hindrini wanibainthi mfu matso, na bo mimi tsika duniani tsika uona, na bo mimi tsika duniani ndjazalwa mfu matso. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. Mnyezi Mungu ngwadjibu ukana, he namna mwadjiliwa neze aya zahangu ne mirongozi yahangu mwazipva dingo, mwazidiwaza, djo nde namna ridjo humdiwazani pvanu wo usiku wa leo. Apvo nge ika ngawe harumwa lebeya linu, we mndru ikao we uwansu Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, we kuswali wakati wa ladhimu, ze swala zo ntsanu we uzitra kadha, kudjadjoshela usiku wasoma Kur'ani, we kudji utowa swadaka ufanana hindrini, ngofanyo hazi mbaba ho na mdzadze ho ngwaenshi harumwa umasikini, na bo ngoyenshi harumwa furaha na raha, na majumba na mavila na magari, ho nyongola mdzadze ho diero, yapvo mpaka mdzadze ho yahupara harumwa telefoni, yadohulilia mahoza. Mdzadze ho nge harumwa maleni shihwina djana na bo ngawe na nafasi. Halafu udjihundru ukana wewe ngawe harumwa maesha nkao, ne pvanu maesha nkao tsi mpaka ukana kutsukomea mapesa. La, maesha nkao udjo ukana Mnyezi Mungu hahunika mapesa. Ye pesa ndiyo rifanya ntsoshelele na mero hindrini. Mnyezi Mungu huniko ze ndrongo zontsi pia. Sha nguhuzililio umakinifu roho na ufuraha. raha ya roho. Ngutsongo uzivura ze mali zila ne hazi zila. Kutsuzihundra mradi, kutsuzihundra na ladha. Yapvo kana maesha nkanke. Halafu eka udjihundru ngawe harumwa le beya linu, yapvo kapvatsi hata ndrongoo za masandja, pvo kana izo Mnyezi Mungu waye nde yazamba clair harumwa Kurani yahahe. Namna ramba ukana le beya la mwando lila wandru maramu ikao wadjihundru ukana ngwaenshi harumwa hayati wema, kapvatsi ndrongoo za bizarre, uka izo Mnyezi Mungu nde hamba. Hata le beya linu tsena kapvatsi hata ndrongoo za mastaanjabu, hau kana zinu Mnyezi Mungu waye nde yahamba. Eka hudja hudjihundru harumwa le beya linu ramba ukana nda wanu wandru ikao le beya la pvili, linu ramba ukana wandru maramu. Wao ufanya ufu hasibabu ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wo handza Mnyezi Mungu ndrondrondro kabisa. Wo ndo ona hale hata zipvindi zahe swala zidjo hudja, ili wende waswali zenya swala zila wakati wahazo. Izo ndrabo tsena ndrabo kana hari wapvire usiku, raha wedja some Kurani ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baishwa nkade, hau mbili ya nkade. Wo usahilisha wandru ikao ngwao harumwa taabu na mashaka. Wo handzo wawazaya ndrondrondro kabisa. Wo wazaya ngwadjirema waifuba harumwa hayati unu. Mnyezi Mungu djaaliya wadjireme ifuba tsena mauri ntsu ya kiyama hasibabu ndawo. Iyo nde namna wa malezi mema walo ne namna wakufa no faili wahifadhwi sheo shahao. Wandru wanu linu ramba ukana le beya la pvili, wandru maramu, sha ngwaenshio harumwa maesha nkanke, yaani Mnyezi Mungu hawanika maesha madziro harumwa hayati unu. Kwatsudjuwa furaha na raha ufana na hindrini. Kwema ze hazi ngwatsao hazi kwatsuziparisa. Wandru washe hao ngwawataabishao. Wandru waume hao ngwawataabishao. Owana hao ngwawataabishao. Kwatsudjuwa mwelewano wa wana ufanya na hindrini. Kwatsudjuwa mwelewano wa mdrume na mdrumshe ufana na hindrini. Kwatsudjuwa umakinifu wa roho ufana na hindrini. Kwatsudjuwa ladha ya dunia ufana na hindrini. Mabwade shiwina djana. Problème shiwina djana. Wabutalishe ohosoni mwa wandru waume hao. Wandru waume wa peu, wendza roho mbi, wendza inudia, madhwalimu, maasase, na haina swifa udjo kahandza uwanike. Wabutalishiwa hosoni mwa wandru washe wa peu, mafanya zina, wendza twabia mbungufu, watsona adabu, watsoudjuwa valeur ya mdrume, na haina swifa udjo kahandza uwanike. Sha ramba wanu wandru hindri, wa wandru maramu wabutalishiwa wandru wanu. Wandru wanu ngwapvo ihtimali mbili, ngapvo possibilité mbili, ngapvo ndrongoo mbili ikao kayadjo paro mkinisha ukana kwatsundjia harumwa ze ndrongoo mbili zinu. Yawe mdru ikao ngao harumwa le beya la pvili linu, we mdru ikao wora Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngoyenshi harumwa taabu na mashaka, umasikini, mabwade, umavu mwelewano haho ne mdrume ne mdrumshe, umavu mwelewano haho ne mdrume haho ne mdrumshe, umavu mwelewano haho ne ze fami, no wandzani, wandru ngwahuyengao, kutsudjuwa furaha na raha ufana na hindrini, na pvo handza Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, eka ngao harumwa le beya la pvili linu, yapvo tsamba ukana ze possibilité ngizo mbili. Yapvo Mnyezi Mungu nge radhi nawe, Mnyezi Mungu nguhandzo hahubutalisha, ili yahufanye examen yahe subira yahaho, ili yadje yahuheze makamu mbauli ntsihu ya kiyama. Ili Mnyezi Mungu yadje yahunike utukufu udjo kauniko wandru ikao Mnyezi Mungu hawabutalisha harumwa uhayati unu waswubiria. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiye mahaba yahahe hosoni mwawe, nguhubutalisho na mabwade, ngudjuo ukana ngofonofu hasibabu ndawe, we umwandza wa uhifadhwi ze swala zo ntsanu wakati wahazo, sha hahubutalisha mabwade, problème shihwina djana, mdzadze haho nguhutaabisho, mbaba haho nguhutaabisho, owana ngwahutaabishao, kutsudjuwa umwelewano wa mbaba haho na mdzadze haho ufana na hindrini, huparisa wababa wa peu harumwa uhayati unu, huparisa wandru washe na wandru waume, mparisa na wandru waume na wandru washe wa peu harumwa uhayati unu. Ye mandji ya hundre nkwamie problème shihwina djana, mvuriri wa furaha na raha harumwa uhayati unu, kamtsudjuwa furaha ufana na hindrini, ngamnyenshi harumwa hamu na huzuni, yapvo amba ukana Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguhandzo nguhufanyo mtihani yahe subira yahaho, ye huone ukana ye ngodjo subiria, yeka husubiria, ili Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yadje yahuheze daraja na makamu iho rendao iho pvo bangweni kiyama. Ili udje ukaye mengoni mwa wandru ikao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo kawambia ukana: إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. Hakika tsiwalipvi, tsiwafurahisha, tsiwanika ye zilipvwa zawo usiku wa leo, he subira yahawo, ukana wowo ndo wafuzu. Ili udje ukaye mengoni mwa wandru ikao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo kawambia ukana: ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Nasi ngaridjo ulipva wandru wasubiria ze adjiri zahawo ha undro rahani zo wakaufanya. Mnyezi Mungu handzo dja hunika utukufu uwo. Mnyezi Mungu handzo udje undji harumwa watukufu wavumbulwa harumwa ze aya nyitukufu zinu. Mimi tsiwalipvi ze adjiri zahawo, tsiwaonesa udjisa, tsiwanika daraja na utukufu. He subira yahawo wasubiri harumwa uhayati unu. Tsiwanika maesha madziro harumwa uhayati unu. Ne kwadja paro décourager ha warema she ibada shahangu koshi. Tsiwabutalisha hosoni mwa wazaya. Tsiwabutalisha hosoni mwa wana hawo. Tsiwabutalisha hosoni mwa wababa hawo. Tsiwabutalisha hosoni mwa wandrume hawo. Tsiwanika maesha madziro na umasikini. Tsiwavurilia furaha harumwa uhayati unu. Ne kwadja paro leme warema she ibada shahangu koshi. Hawa décourager hasha de kinyume wakauzidi unaabudia, na unifurahisha, na uhifadhwi ye mipaka yahangu. Iyo de mana ikao tsiwalipvi he subira yahawo. Mndru ika hubutalishiwa hufunufu hata sibabu de mwana haho umnike malezi ya kisiabu. Idje la dernière minute mwana haho hahushindi, haheuha. Kutsudjuwa kana hafa ngena mmo. Hende hadungu tabia mbovu ufunyirwa djina iyo. Husubiria. Ngawe djuma udjuha ye masihu no swali no omba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yahuredjeze mwana haho. Ngawe na ze nshida za ukana udjuha wende waone mgangi. Hau kufuru. Hau uremeshe ibada sha Mungu ude ushireme kosho mbe ukana kutsa ibada baba hainu. Ye mwana haho hata wadja una dja una dja. Sha zontsi pia huridhi ne kadhwa ne kudura Mnyezi Mungu pvwa we dju. Kudja hisa toma pvo Mungu dju. Ngawe djuma udjuha ye masihu no lila. No lila ho sijidani. Na homba Mnyezi Mungu yahuredjeze mwana haho. Mnyezi Mungu yaokowe mwana haho. Husubiria. Idjo mkinisha wa udjiuzize ukana. Ye sababu hindri ni Mnyezi Mungu yatsamba ukana بما صلوا. Tsiwalipvi heze swala wakauswali. Hau بما صاموا. Hau ze tsumu wakauswali. Hau بما تصدقوا. Hau tsiwalipvi heze swadaka wakauzitowa. Hau بما حجوا. Hau heze hedji wakauzifanya. Hau ye Kurani wakausoma. Hau heze swala za masihu wakauzifanya. Sha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamba ukana بما صبروا. Hasibabu de subira wakausubiria. Ndapvo ya ukana subira, yo ibada ikao ngwaifanyo na douleur. Yo ibada ikao ngwaifanyo na hamu na huzuni. Angalia we mndru ikao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahubutalisha harumwa uhayati unu. Hahunika maesha madziro nonono kabisa. Kutsina hazi, kutsina mapesa, umasikini, umavu mwelewana waho ne fami. Na pvo we mndru ikao we handza Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na we mndru ikao we ufanofu hasibabu ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na we mndru ikao kudja paro lemewa ne mitihani ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pvwa we dju. Angalia kawe zo ndrongo ndziro nono kabisa we mndru ikao ngofonofu ngorontsi ze ruku zaho udjuhe ye masihu. Ili utsahe utukufu wa Mnyezi Mungu. Na pvo Mnyezi Mungu hahubutalisha na umasikini na problème shiwela djana. Kutsudjuwa furaha harumwa uhayati unu ufanana hindri. Hamu na huzuni. Sha huridhi ne kadhwa ne kudura yahe Jalla Jalla pvwa we dju. Apvo nge inu de ihtimali ya mwando ya ukana mkinishiha ukana Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bo mwana mshe hangu bo wanama. Nguhubutalisho, nguhufanya examen yahe subira yahaho. Ili yadje uheze makamu yahunike utukufu wa ukabala rambilwa ukana. Mengoni mwa wandru ikao wamba ukana horoho makaburini. Do utsoro mnyongo wa ye ndzia direct hwenda harumwa ze mbepvo za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ramba ukana mengoni mwao, wa wandru wasubirifu. Wa wandru ikao wasubiri harumwa uhayati unu. Mnyezi Mungu hawabutalisha na mitihani shiwina djana. Hawavurilia furaha harumwa uhayati unu. Problème shiwina djana. Wasubiria waridhi ne kadhwa ne kudura yahe Jalla Jalali pvwa wo dju. Bahi ramba ukana mengoni mwao pvumbike mkinisha ukana Mnyezi Mungu ngwandzo yadje yahunike utukufu weka husubiria. Ye ndrongo ya pvili ukana mkinisha ukana ye sibabu ulienshi uharumwa hamu na huzuni. Na we mndru mrangu ikao ufamio, we ufanofu hasibabu ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utso udjuwa umakinifu wa roho ufanana hindrini. Utso udjuwa mwelewano wahaho na mbabaho na mdzadze ufanana hindrini. Utso udjuwa mwelewano wa wana ufanana hindrini. Utso udjuwa furaha na raha ufanana hindrini. Mabwade, mazetwani, problème shiwina djana. Mkinisha ukana yapvo she ibada ushifanyao, ngawe na madhambi wayafanya huyapuzi, kudjatsaha tauba, pvahe Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguhubutalisho ili udjuwe humredjei. Zinu mi tsi ndo wambo, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba hindri harumwa Kurani yahahe. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. Ngaridjo wahombeza ye adhabu ya dunia, nde mashaka ya dunia, pvwatsina ze adhabu zahe ntsihu ya kiyama, ye mabaya yalo ntsihu ya kiyama, ba hwenda wadjikomeye, wadjimaruhe, watsahe maghfira, waredjei hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yo nde mana ramba ukana apvo ze ndrongoo zinu ngizo mbili. Yapvo ngawe na maaswi wayafanya, Mnyezi Mungu nguhubutalisho hahunika ze problème izo ulo nizo zontsi pia, kotsudjua furaha una raha ufana na hindrini, ili udjua humredjei, ili udjua humredjei, udjua utsaha samaha, udjua utsaha tauba, udjua humredjei hukana ngodjo kana ka haina wakati udjo uredjei Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mnyezi Mungu ngudjo rirenga he mihono yo mili. Yapvo iyo nde mana ramba ukana djikomeye umaruhe, apvo ze possibilité ngizo mbili, ya Mnyezi Mungu nguhandzo, ngwandzo yahubutalishe, yadje yahunike daraja iho rendao, yadje yahuheze makamu na utukufu. Yapvo she ibada ushifanya ngawe na maaswi wafanya, she ibada ushifanya ngisho na budugali, wayapuzi, utso uhisi, halafu Mnyezi Mungu nguhunike ze problème zinu za dunia, ili udjo udjikomeye umaruhe, udjo humredjei. Ili udjo udjikomeye umaruhe, udjo humredjei, udjo utsaha tauba, udjo utsaha msamaha. Ye groupe ya nne, na inu groupe ndziro ndro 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 kabisa, Mnyezi Mungu naripvwene shari shahayo. Mnyezi Mungu nahupvwene shari shahayo, we unangalio hau unishiyo, utsikaye harumwa ye groupe ya nne inu ba hamba ukana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ye groupe ya nne nda inu ramba ukana, wandru ikao ngwao hule na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wandru ikao wo waswi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkinisha ukana kahata wo kwadje wabuda Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ufana na hindrini. Sho wandru wanu ngwao harumwa furaha na raha harumwa uhayati wahao. Ngwao yenshi harumwa furaha harumwa uhayati wahao. Mnyezi Mungu hawanika haina wandzao harumwa uhayati unu. Mnyezi Mungu hawanika umwelewano wahao no wandru washe wahao. Mnyezi Mungu hawanika mwelewano wahao no wadzadze hao. Mnyezi Mungu hawanika hazi nyitukufu na posto nyitukufu. Mnyezi Mungu haina wandzao, wadja haina wandzao, Mnyezi Mungu yotsowanika. Bali hata mkinisha ukana kwadjadjo ishe na usiku, wadjo semandza waomba, wakautsano kwa Mnyezi Mungu, yetsowanika zindrongoo pia automatiquement. Mnyezi Mungu yetsowanika pvwatsina ukana wa demande. Mnyezi Mungu hawanika hazi, furaha, matraka, mavila, nationalité, na haina ladha dunia ikao ngwaitsao. Halafu wowo ngwao yenshi harumwa furaha na raha harumwa uhayati unu. Ngwao yenshi undro ndro ndro kabisa bo mbaba, furaha, masterehi, wana, wandru washe, malaho, mavila, mabatima, nationalité, haina raha ya dunia bo mwanamze, bo mwandzani wangu. Mnyezi Mungu hawanika haina watsahao. Mnyezi Mungu yetsoamba ukana, he wallahi, hata mkinisha ukana hata wo kwawombo, Mnyezi Mungu yetsowanika haina zadja pvanu wazidemande, wazitsahao. Mnyezi Mungu yetsowasahilisha. He wallahi. Sha utsidiwaze. Ramba ukana le bakia la nne, wandru ikao ngwao hule na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, no wandru wao ngwao harumwa furaha, harumwa uhayati unu. Mnyezi Mungu hawanika nda zilo Wakomori wakohamba, ndeze baraka zo mfukare, sha mi ntsudjua ze baraka zo mfukare zo hindri ngamdjo huziso wazidjua. Mnyezi Mungu hawanika ze baraka zo mfukare, hau zo ze baraka zo nane zo shenda. Mnyezi Mungu hawasahilisha ze ndrongoo zontsi pia. Haina watsahao. He wallah. Subhanallah, subhanallah. Na mwangalie mengoni mwa ze makri za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wandru ikao ngwao hule na Mnyezi Mungu, wala wandru ikao wauswali ze swala zontsi no wakati uwandzao. Wandru wala wautsaulia ze hazi zahao ze swala. Wandru wala ze swala zontsi wauziswali taraweha. Wandru wala wadzadze hao ngwao wenshi harumwa tabu na mashaka. Wandru wala wo kwadji urenda zema ufana na hindrini. Wandru wala mkinisha ukana hata hotsosoma Kur'ani ya Mnyezi Mungu, wo kwadji usoma ufana na hindrini. Wandru wala mpaka Ramadhani, hata Ramadhani hata wadjoka ubuwa mswahafu. Wandru wala wo kwadji utowa swadaka ufana na hindrini. Wandru wala wo kwadji usujudia Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ufana na hindrini. Wala mwanamshe mvaya nayi, wala mwanamshe mtia meshi, wala mwanamshe ikao ngena hawara, wala mdrume ikao ngena hawara, wala mdrumshe ikao ngena hawara, wala wandru ikao ngwaudjua ufanya zina, wala wandru ikao weshahula wala wa ukalizi, wala wandru ikao kwala wahamba ndrabo, wala wandru madhwalimu makatili, sha Mnyezi Mungu hawanika maesha mema, haina wandzao, he wallah. Bali hata ramba ukana mkinisha ukana wo kwawombo, sha Mnyezi Mungu yeuwasahilisha ze ndrongoo zontsi pia. Mnyezi Mungu yeuwasahilisha ze ndrongoo zontsi pia. Halafu, yeka wewe mwanamshe hangu, hau we mwana mahudji hundru, ngawe harumwa le beya la nne linu rilivumbuwa pvanu. Ngodjo ukana we mdru ikao ze swala zontsi wauzitakadha. Ngodjo ukana we mdru ikao hata we kudji swala za masihu ufana na hindrini. Ngodjo ukana we mdru ikao kudjadjo shela usiku watowa swadaka wasahilisha wandru walo harumwa tabu na mashaka. Ngodjo ukana we mdru ikao we usoma Kur'ani Ramadhani hata Ramadhani. Bali hata mkinisha hata kwana hata Ramadhani we kusoma. uliomo. Ngodjihundru ikana we mdru ikao wena roho mbi, wena inudia, we mdru dhwalimu, we mdru mla ahadi, we mdru ikao wena twabia mbungufu kapvatsi mahaswi utso uyafanya, we mdru ikao zina zirendeha ukana ndo telele, wefanya zina wo muo wetso kama pvala hulipvilao kudja paro, kana santima ukana pvala hurende nayi, wefanyiwa zina nde heli kadhalika, ngawe na mdrume yapvo ye mdrume wahaho wo, nguyenshi harumwa jahannama ya dunia hasibabu ndawe, ngawe na mdrumshe ye mdrumshe wahaho ola, nguyenshi harumwa jahannama ya dunia hasibabu ndeze twabia mbungufu yahaho, no umavu malezi, no umavu adabu, neze swifa mbungufu zahaho. Sha Mnyezi Mngu hahusahilishe maesha yahaho, hahunika nationalité française, hahuruzukia hazi, ngohundru mshahara mlibavu, huwaha majumba Komori, hwende huwashia mbaba ho na mdzadze waho, hwende huwashia wala majumba, wandru pia ngwadjo ukana ngwaenshi harumwa furaha na raha, o wana haho ngwadjo hamba ukana he karibu nde, urahundra mdzadze haho mbaba hama ndo yulo na hazi nyitukufu na mapesa na sheo na daraja, mwelewano haho ne mdrume, mwelewano haho no wandzani. Zina wo pia, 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 tout va bien. Nawe mdru ikao ngodjo ukana, we mdru ikao ngawe hule na Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Yapvo yahamba ukana, attention, attention, attention. Qalu musiba, qalu musiba. Wallahi, le baya la Mnyezi Mngu ilo ngalidjo hudjilia, ngalidjao ketsi na hata shaka. Izo mi tsi ndo wambo sha ye ndo wambo, apvo mbo kana attention. Pvala ngapvo wanadamu ikao raha redja towe aya Mnyezi Mngu yahamba. Pvala ngapvo wanadamu ikao Mnyezi Mngu ikao ngwandzo warelese harumwa uhayati unu. Mnyezi Mngu ye uwapvulia ye miwango ya kheri. Mnyezi Mngu ye uwabulia miwango ya kheri yontsi pia. Wala wandru ikao ngwamwaswiyo. Wala wandru ikao ngwao hule na Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Mnyezi Mngu ye uwasahilisha ze ndrongoo zontsi pia. Unono telele. Kwadjadjo shela usiku wazingara ni mabwade. Ngwazingara ni mabwade leo Mnyezi Mngu nguwapvoneso harumwa ilera hau yentsi ya pvili. Wo kwa wadjitabu za dunia ufana na hindrini. Mnyezi Mngu hawanika ze ndrongoo zontsi pia, pia, pia. Ngamdjo huripva mna mfano uelewe raha redja ndje harumwa mnufu. Firaun, kadja paro ka mwade, kadja paro rosibu hata le fumo. Apvo ngamdjo keni kapva ngodjo vibre. Firauna, kadja paro kuresibu hata na le fumo. Kadja paro ka mwade. Mnyezi Mngu hamnika, unu 24 heures sur 24 heures bo mbaba. 24 heures sur 24 heures unu telele kadja paro ka mwade. Ye ngamdjo ukana zabari hindri ne Mnyezi Mngu yatso paro mnika wade, yamnika unu wa 24 heures, 24 heures. Na mwangalie mengoni mwa ze makri za Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Wama namba ukana, ino ngiyo muhimu ndo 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 kabisa, udjifanyie bila udjo pvahanu uliyo. Bahi ramba ukana mengoni mwa ye hikma, ne makri ya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala kauzurumila Firauna. Mnyezi Mngu haka udjo ukana, eka hadjo andza butalishe Firauna. Ha Firauna hadjwenda hata yaredjee Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Mnyezi Mngu haka udjo ukana eka Firauna mathalan hatsoka hamblokele kodjo. Ye Firauna hadjo shinda aswibiri même pas 10 minutes. Yeke matwabibu wontsi pia wadjuze mihono kwatsu shinda fanya hata manongo tsoka uyontsi. Firauna hadjo shinda aswibiri, kadjo shinda aswibiri, hadjo redjee Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Ye dalilu, wakati Firauna yende ya duba ye madji hune nkomi ye bayi yakaunwa ye madji waswili pvanu. Haamini Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, haamini Mngu wa Musa. Tsi djao, wakati Mnyezi Mngu akahumdjibu kana kadapva. Bahi iyo nde dalili hambe ukana ikapvala Mnyezi Mngu hakambutalisha apva, hamwerea utungu wa dunia, mabwade na problème shiwi na djana. Idjo mkinishiha ukale ka Firauna hundre kana madji, hundre nkomiyo, yastaghfiru Mnyezi Mngu, yamredjee ne Mnyezi Mngu kadja kana besoin ya. Iyo nde mana Mnyezi Mngu yamsahilisha ze ndrongoo zontsi pia. Utadjiri, unono, mdrumshe, mali na wana, utukufu, ze ndrongoo pia tout va bien. Halafu yeye hashabashiha, katsina besoin ya Mnyezi Mngu, ngena besoin ya Mnyezi Mngu ndo, ngena besoin ya Mnyezi Mngu zabari, na pvo ze ndrongoo pia tout va bien. Halafu na Mnyezi Mngu akautsaha yadje mwangamizo, wakati ikao ye madji yasa hundre nkomiyo, wakati la bokana kapvatsi tauba, eke madji yasa hundre nkomiyo, ye roho sangatulo wakati iyo kapvatsi tauba, wakati Mnyezi Mngu hamwangamiza, halafu nde mana tsunambe ukana, we mdru ikao ngao harumwa le bakiya lane, utsifikiri ukana kapvo wewe ngawe mahaba ne Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, na we ngodjo ukana ngawe hule na Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, sha Mnyezi Mngu hahubulia ze baraka zo mfukara na bala mwa Komori. Mnyezi Mngu hahusahilisha harumwa maesha yontsi pia ze ndrongoo pia tout va bien. Yapvo hamba ukana ndapvala pvwa président Azali, attention, attention, attention. Ba wallahi yapvo le bala Mnyezi Mngu ngalidjao. Yapvo le bala Mnyezi Mngu ngalidjao, pvo mdru wambo kana kahewe. Pveza udjikomeye umaruhemu kana baraka, c'est pas logique, c'est pas logique. No kana ngawe hule na Mnyezi Mngu, Mnyezi Mngu haina wandza utelele. Mnyezi Mngu nguhusahilisha hubulie ye miwango ya kheri yontsi pia. Kukutsina utsa Mnyezi Mngu yatsohunika wambo kana hewe, hewe, hewe. Apvo ngamwambi ukana, apvo idjo mkinisha ukana, sha mi mimi uomba, hata katsomba Mnyezi Mngu unika. Pvala hata Ibilisa, haombo hata Mnyezi Mngu hadja, Mnyezi Mngu hankubalia. Apvo ngamdjo kaya kaba hinu tsena djumkinisha uvibre. Ibilisa hademande Mnyezi Mngu ndrongo, Mnyezi Mngu hamkubalia. Ye ila dalili ya ukana pvala Mnyezi Mngu haka mahabani na Ibilisa, kahandza Ibilisa. Ngapvo wandru ikao Mnyezi Mngu yeka wandza, katsuwandza, yeka pvendze ya waishiye. Halafu eka katsuwanika zila watsaha ngwadjo ukaya dudjuma mumbe, Mnyezi Mngu katsutsaha ya waishiye. Ya Ibilisa hambia Mnyezi Mngu hindri. قال أنظرني إلى يوم يبعثون. Bo Mnyezi Mngu nirentsi na muo hata usiku wadjo kaubaithilwa. Mnyezi Mngu hamharaziza, Mnyezi Mngu hamkubalia. Ehe. Mnyezi Mngu ngwandzo Ibilisa, yo nde mana mkubalia hadja yahe. Ndo yatselewe nayi. Hamharaziza, kadja mharaziza kana Mnyezi Mngu, kadja kautsaha ya mwishiye. Halafu mkinisha ukana wewe, Mnyezi Mngu katsutsaha ya huishiye le djila haho. Halafu kana katso ya huishiye, nguhupvulio, nguhubulio miwango yontsi pia, nguhuniko wena haina wandzao. Halafu wewe ngoshabashiho, ngoyenshi harumwa furaha na raha, kutsina besoin Mnyezi Mngu, ngotsaha besoin urende. Ko udjo badi wambie Mnyezi Mngu ahupvonese hahunika unono. Udjo badi wa Mnyezi Mngu ahunike mali, hahunika mali. Udjo badi wa Mnyezi Mngu ahunike mdrumshe mwema, hahunika bombi ya mdrumshe. Udjo badi wa Mnyezi Mngu ahunike wana, hahunika. Ze ndrongo zontsi pia, hahusahilisha. Ebo wewe, ngoiso kana kutsina besoin. Ngodjo ukana we mwanamshe ika we upvaya nayi. Mnyezi Mngu hahusahilisha harumwa maesha yaho. Ngawe nataka mali, mdrume, umwelewano haho no wandru washe wontsi pia. Nawe ngodjo ukana we mwanamshe mpvaya nayi. Ngodjo ukana we mwanamshe mtameshi. Ngodjo ukana we mwanamshe susu. Ngodjo ukana we mwanamshe ikao wahuzaya kwatsi radhi nawe. Ngodjo ukana we mwanamme mnwa vinyo. Ngodjo ukana we mwanamme mvura msi. Sha Mnyezi Mngu ngutsongo huruzuke ba ngotsono ngaze mali zila. Hwende uhulu sigareti ba wa Mnyezi Mngu ngunazo. Ngapvi mahaba, alhamdulillahi rabbil alamin. Mimi Mnyezi Mngu unikubalia ze dua zahangu. Haina naomba Mnyezi Mngu atsonikubalia ze dua. Yo tsi alama ya ukana hari pvale ka huombo dua hukubaliwa. Apvo Mnyezi Mngu nge mahaba nawe. Attention. Inu nde mana hamba ukana djifanyie bilan. Harumwa mabea mane yanu. Yo tsi alama Ibilisa haombo. Hata ha Mnyezi Mngu hadja na Mnyezi Mngu hamnika. Yo tsi alama ya ukana Mnyezi Mngu ngwandzo Ibilisa. Ngapvo wandru ikao kwa hata wo kwa wombo Mnyezi Mngu yo wanika. Firauna kadja paromba Mnyezi Mngu hamsahilisha. Nami ngamina uyakinifu kana zinu nzambao pvanu. Nga surtout ndele bea la nne linu. Ngamdjuo wandru wendji na mwangalie midjini hanyu. Ngamdjuo uparisa wandru ikao ngwao hule na Mnyezi Mngu. Wandru wala Mnyezi Mngu hawanika hazi. Wandru wala kwadjiswala ufanana hindri. Mnyezi Mngu hawaruzukia wandru washe. Hazi, mali, wana. Zindrongo pia, tout va bien. Nanyi ngamzishuhudia kwa wandru wala woko wadji unyama ufanana hindrini. Ngamzidjuo kwa wandru wala wo masusu, wo mafanya zina, wo wandru wa peu. Sha Mnyezi Mngu hawasahilisha, hawabulia ye miwango yontsi pia. Ye mana ramba ukana udjikomeye umaruhe rahaye. Ye mana ramba ukana udjikomeye umaruhe. Weshe le bea linu. Linu ndele bea bi premier. Linu ndele bea liko uhisa nayi premier. Linu ndele bea lika eka udjihunu ngawe pvanu. Amba ukana Allah, Allah, pveza udjikomeye umaruhe ba wallahi. Le bea la Mnyezi Mngu ngalidjao, ngalidjo hudja. Ketsina hata doute yende hamba. Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala yende mwenye hamba harumwa Kur'ani he ukana. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء. Wakati ikao wapvadingo ye mirongozi ya Mngu, wapvadingo zila ikao waerewazo, wapvadingo ze swala, ze zaka, ze hedji, ye Kur'ani ya Mnyezi Mngu, wapvadingo zila ikao waerewazo, riwabulia ye miwango ya khairi yontsi pia. Angalie ze makri za Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Kadjamba ukana riwabulia mwango wa khairi, riwabulia ye miwango ya khairi yontsi pia. حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة. Hata wakati ikao wadjihunu kana ngwao ufurahani, wafurahi ha zila ikao riwanika, wafurahi heze mali rawanika, wafurahi ho unono rawanika, wafurahi ho wandru waume no wandru washe rawanika, wafurahi ho umakinifu roho rawanika, wafurahi ho umwelewano wahao no wandru waume no wandru washe, no wawazaya rawanika, wafurahi na zila ndrongo ikao nde miwango ya khairi yontsi pia ikao riwabulia, wafurahi izo riwanika. أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. Riwarenge ha hafula wadjihundru pvo wahumiwa wahisa twamaya. Ho, kwatsina zo hamba. Wahisa twamaya ala mafikira Ibilisa wanikayo. C'est fini, basi. Nde mana amba ukana, eka udjihundru harimwa le beya la nne linu. Kalu muswiba, kalu muswiba. Ngalazimu Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Ngalizo hamba. Wakati ikao wadipva dingo zila ikao riwaereya, wazipva dingo, wazireme koshi, riwabuliya ye miwango ya kheri yontsi piya. Kadjamba ukana riwabuliya mwango, la, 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 la. Riwabuliya ye miwango ya kheri yontsi piya. Ununu telele. Umwelewano wahawo neze famiyi zahawo telele. Hazi telele. Nationalité française telele. Magari, mavila, riwanike ze mali, wende wafanye ze mashuhuli, zile ndrongoo piya telele. Baho wakati ikao wadjihundru wafurahi, ha zila ikao riwanika, wafurahi eze mali zila, neze famiyi, no wandrume, no wandruwashe, no ununu, riwarenge ha hafula, apvo nge nde mana amba ukana, Allah, Allah, wallahi, ne mwenyi humba ze mbingu zo mfukare, kayadjo paro mkinisha ukana we unangaliyo hau we unishiyo, kutsi harimwa beya dzima mengoni mwe mabeya mane yanu. Inu nde mana amba ukana nishiliye he roho, udjifanye bila, ba kayadjo paro mkinisha ukana kutsi harimwa beya dzima pvanu mengoni mwa mabeya yanu yo mane, na weka udjihundru ye bila wadjifanyia, udjihundru ngawe harimwa le beya la nne, udjihundru ukana bo mwanamshe wangu we mdru ikao we ufanya nayi, we kula wa utameshi, na upvandazi, utama foto, wenda wazi Facebook, we mwanama udjo ukana, wewe mwanamme susu, we mwanamme ikao we uswali wakati wandza mvura mzi, mvura bange, ani twabiya mbungu fika ngodjidjuwo ndro, she udjihundru ukana husahilishiwa ze ndrongoo zontsi piya. Wahuzaya ngwa umanga, ngwa hugateo, ngwa hereo magari. Kutsina pesa ukana wende wafanye hazi. Kutsina pesa ya upasha ukana haina wandza. Mnyezi Mungu ngutsongo udjela ze famiyi zila wado hereya. Pvaho kazi ngutsongo sere udjihundru ngawe harimwa wayini. Yapvo wamba ukana hewe, hewe, hewe. Attention, attention, ba wallahi, le ba Mnyezi Mungu ngalidjao. Djuwa ukana haina wakati madjasa hondra pvanu. Wakati malakweli roho itolwao. Tauba kekubaliwa, tauba nde hapvaha inu, tauba nde hapvaha inu, mkana baraka udjikome umaruhe.